sa barangay. Iti makinlaw na bantay kat manimaod nga agpaabagatan alaon kat masarakan tinangangato at indo kinagsisilpo akabang bantayan. Bantay batbato, masubsub ng balungay, dapil kinbantay tuwato, pag-aayat a pangipaspasyaran naging tourist guide karagiti hikers, pag-ayat dati muluuli kinagsawar iti kabanbantayan. Itilikod dagiti bantay ket mauawagan ti dukong ken beto makaayayot ti marabulong a kabakiran ken ti nalamis at klima na may bagay a pagyanan dagiti apat nga ayot isu nga aging ganay ta a tiyempo ket addapay laeng dagiti bagas alimaong modet abuyong kalaw ug sakin alingo takayat ti umili amatag hinayong dagitoy a kinabakna. Irepresenta natin nalalawang kaya sa gabasin ay paputok-patok akatal-talunan ken bangbangkag nga inda pagmumulaan. Iso na ito iti pagkapwang taraon ken kangronaan akasapulan. Bagay ti kangronaan apodokto ti libang. Dua abulong ti tabako. Itakdarang met ti tabako akas may kadwa kangronaan nga inda imulmula iti tiyempo ti Kwaresma. Kinaagpersonan na may sati libang ang nagkampuan ti tabako iti init tayo a Cervantes. Ti init as umingsingising kat simbolo iti nasged anang nama dagiti umindet nga dungtento ti tiyempo ang magparatagda iti parangrangay wenno panagturuas ti patpatagda a barangay. Agranyag dagiti lima arayanan amang mangitaktakder kadagiti lima a sityo ti barangay libang. Ngakbag, bantay, proper, napatnay, kinamaligan. Tinagtimbukal asukog na kantim simbolo ti panagkaykaysa. Mangiparparang iti panagtitimpoy dagiti umindek iti sibubukol a barangay. Para iti pagsayaatan ti tumunggal may saman wenno ti kadwan. Tamamati mangay ti tunggal pamilyang itakdaranda tumuro asmat laing ti komunidad apat na adanda. Ito'y matlaing anaadaw ti battle cry ti bumarangay nga arangkada libang sang kamay sami nga idiriti ti baligi talna ayat ken kapya iti tunggal maysa manan arangkada libang.